жұптан қашпаңыздар, біздің де ашылмаған жақшамыз бар. Нарық деген халықты қысып тұр ғой, бірақ та оған бола саспаңыздар. Көк қағаздың бағасы көтерілді, осылай мың құбылған ақшамыз бар. Жанармайдың бағасы көтерілді, ол жайлы айтылмай тұр жақсаңыздар. Азық-түлік бағасы көтерілді, нарықтың жағдайын бақсаңыздар. Айдындарың ғарышқа көтерілді, ол жақта Тоқтар Талғат басқан із бар. Бүгінде жыр байрағы көтерілді, ендеше ақындарды қостаңыздар. Жарайды осындайда қиқу қосып, шайырлардың көңілін тапсаңыздар. Барлығы көтеріліп жатқан кезде, бізді де бір көтеріп тастаңыздар. Хилалилилла, хилалеуай. Қос жұбың шықты міне қатар өктем, махаббатқа арналған бұл айтысқа қос ақының келіп тұр махаббатпен. Махаббатың жауапсыз болат кейде, тағдыр деген өйткені қатал әттең. Ендеше біздің ыстық махаббатқа жауапты беріңіздер шапалақпен. Хилалилилла, хилалеуай. Өнерде жасап жүрген өреңбекті розаның бағы қашан төмендепті. Өткенде бір хабарды естіп қалдым, одан сайын қадыры кемел бопты. Әйгерім Сейфолла мен сұхбатында жарыма тоқал алып берем депті. Бұл сөзін естіп алып розаның, қазақта біраз ерке келең депті. Ел айтпайды пейілің тар екен деп, қайта айтады жаратқан жақ екен деп. Біздің жақта еркектер мақтап жүр ғой, розаның әрбір сөзі бал екен деп. Күйеуіне тоқалды өз әперер, әйелдер бұл күнде де бар екен деп. Әлқожаның розасы білмеппіз ғой, музейге қоятұғын жан екен деп. Хилалилилла, хилалеуай. Армысыз асқақ дүрелім, гүліңнің мен де бір едім. Ақ батаң менен ай құшып, алақаның да түледім. Бас иіп сәлем берейін, ұлағат тұнған ұл елім. Тоқал ал деп жарымның үстем ғып қойдым мерейін. Алам деп өзі қаласа, мен байғыс оған не дейін. Күмәнданып отқанша біреу екеніне сенейін. Келіндей жұмсап тоқалды, жұмысқа біраз жегейін. Күйеуде риза, мен риза, оларды солай жеңейін. Тығылып өзі көргенше, қызығын бірге көрейін.
айтыс дегенің байқасам, аққулы айдын мекен ғой. Өздері актер, өз әнші, айтқаны мақал мәтел ғой. Өзімді әртіс деп жүрсем, мыналарды көп етер ғой. Ақын дегенің бір өзі, бір театр екен ғой. Менікі осы бекер ме, айтыс деп жанды қинаймын. Халқыма ұнас екен деп, тәуірін сөздің жинаймын. Бір сылтау тауып кетерім, дидарды әттен қимаймын. Қайран күндер кешегі, сайран күндер кешегі. 20 минут айтыстан концертім тишеді. Ақынына балаған, ұят жүрсін ағадан. Ал айтпесе бөлмемде, дайын тұр шабадан. Қиялмадым, қимадым, мен өзімді қинадым. Бауыр басып мен саған, қалыппын ау дидарым. Бала шағам имай, ашып кетті мимай. Жұрт келгенде жиылай, айтысудың қиын-ай, қиын-ай, қиын-ай. Розаны мықты дерсің, қалай өлең айтқанын жұрт білерсің. Келіндей ғып тоқалды жұмсаймын дейт, оған қалай көңілім күпті болсын. Олай болса Розапке тілеулеспін, тек қана шыдамыңыз мықты болсын. Қолыңыз ұзарғаны құтты болсын, нервіңіз жұқарғаны құтты болсын. Махаббат деген қандайды, кетем деп розаң толығайды. Айтыстан кетіп сенсізде, қаншама гүлдер, қаншама гүлдер сарғайды. Өлеңсіз өмір, өмір ме? Егілме жұбым, егілме. Қиқулап сізге қол соққан, не дейсің мынау елдегі аппақ көңілге? Күлерсің дағы жыларсың, жыларсың дағы шыдарсың. Айтысқа қосам деп еді жүкеңе, мүмкін тағы да бүгін ұнарсың. Айтысым өнер ғажабы, роза ғой оның ажары. Кетемін деген жалғыз сөз, жанымды өртеп, жанымды өртеп барады. Айтыссыз өмір, өмір ме? Егілме жұбым, егілме.
қиқулап саған қол соққан. Не дейсің мынау елдегі ыстық көңілге? Күлерсің тағы жыларсың, жүкеңе тағы ұнарсың. Әлі де талай роза жан, айтысқа талай, айтысқа әлі шығарсың. Кетпесін деген көрермен, аямай қолды, аямай қолдау ұрарсың. Бойыңда өлең бар ыпыстық өрттей. Ақындық дегенің айықпас дерттей. Жүректі жаралап кете берем дейсің неге? Жұбы қасымда қалшы кетпей, жанымнан жырақтамашы, жүректен жырақтарғансың, халқыңа ұнап қалғансың. Жұбым келдің ғой кетем демеші, менікі бекер демеші, сахнаны мекендегенсің роза. Айтыста өзіңе көңілің толмай, кетемін дейсің ау жобада қалмай. Жанымда отырып аңсатып жалындырған жұбым, япырау жансың қандай. Жанымнан жырақтамашы, жүректен жырақтарғансың, жүкеңе ұнап қалғансың роза. Келдің ғой кетем демеші, бәрі де бекер демеші, сахнаны мекен дегенсің роза. Қарағайсынды қажырлем, тұрған орнында көктейтін, үмітін елдің ақтайын, құнына қағаз жетпейтін. Өзің бар болсаң қасымда, мен ешқайда да кетпеймін. Тоқал деген бұл тақырып эфирдің хиті боп алды. Бес балам менің бар еді, отбасыма обалды. Қызым естіп мама деп, мұныңыз не деп шоғалды. Мұны естіп күйеуім алмаймын деді, тоқалды. Розаның әндеріне тойып біз ғой, тоқал алу көнеден лайықтыз ғой. Енді келіп ағайым былай дейді, розаны ерте мақтап қойыппыз ғой. Бұл сөзін көрерменде елейді ғой, айтпайды ел алдында өгей бір ой. Әрине жарын қалай бере салсын, үйдегі бес баласын елейді ғой. Махаббаттың кеп тұрып айтсына, махаббаттан бас тартам демейді ғой. Де
деп жүрміз осы күні заман басқа. Заман емес негізі адам басқа. Махаббат не екенін түсіне алмай, көп пенделер жасап жүр амал босқа. Бір кейбіреу сүйетіні қу дүние, ақшамен айналғандай адал досқа. Кейбіреудің сүйгені атақ мансап, өкінетін басынан бағалмаса. Кейбіреудің сүйгені қыз келіншек, солға қарай жасайтын қадам басқа. Кейбіреудің сүйгені арақ шарап, кім оңады асына арам қосса. Нені неге сүйгенін түсіне алмай, бұл күні толды талай жанар жасқа. Кімді сүйу керегін абай айтқан, сондықтан шаршамасын санам босқа. Құранды сүй, Құдайдың хикметін сез, жалғанда не қызық бар одан басқа. Ухи ла ли ли ла ли ла ли уай. Алпамыстан ақтарып, қобландыдан қопарып, жаттап өсіп ем жастай жыр. Айтайын енді қашпай жыр. Махаббатты айт десе ортаға ойды тастайды. Мына біздің қоғамда төбел тудыра алмай жүр қадыры қашқан қасқайғыр. Ақшаға деген махаббат алжастырып адамды. Дүние қоңыздар қаптады, дүниемен достай бір. Көңілі бір көншімес, сатып алса да мейлі Астанадан бес хайвил. Араққа деген махаббат алжастырып ақылдан, көпшілікті адамның қатарына қоспай жүр. Арзан жалған махаббат ұрпағыңды аздырып, қыздарың айрылып қылықтан тұнығыңды ластайды. Валентинді сылтау қып бәлені тауып не түрлі, бір жарған нәзік көшеттер. Солып жатыр жастай бір. Ай, бұл да бір кем дүние, махаббаттың не екенін оғын алмай жастарың, тірлігің алға баспай жүр. Қиналатын жай бүгінде, жастардың түсінігінде, сүйіспеншілік деген сөз сүйісуден аспай жүр. Ай-ай-ай. Қалқым отыр оңды солын бағамдар, ақындардың сөзін ұғар санаң бар. Бүкіл әлемдік жылыну боп жатыр деп таратылып жатыр міне хабарлар. Мұзды мұхит кетеме деп сөгіліп адамдар жүр осы жайға алаңдар. Ғаламыңның жылынғанын білмедім, суып барат осы күні адамдар. Атана ғой бәйек болар балам деп, бар тәттісін ұсынатын саған деп. Атанаға махаббат жоқ бұл күні, осы жайға балаларың алаң көп. Атананы құрметтесек егерде, қарттар үйін қарияға толар мед. Не махаббат көрсетеміз балаға, шетел асқан жүректері жаралы. Жетімдердің үйінде жүр көп бала, мені қашан әкетер деп жанана. Қаятаңнан көріп едің қазағым, балаларын тастағанды далаға. Махаббаттың жоқтығының айғағы, әр қоқыста жатқан бір-бір шарана.
Адамдар көп баспасына бей болған. Жайым осы ел алдында қиналған. Атаң, анаң, балаң ол бір отбасың. Ол тағы бір жаратқаннан сый болған. Отан сүйу отбасынан басталар, ал отанды сүйу деген иманнан. Иман дұрпақ көп болса екен қазақта, айтатұғын тілек осы дидардан. Қазағымды иман ғана құтқарар, айтатұғын тілек осы дидардан. Айтысқа тағдыр айда, кезіктім өзің менен. Дәл мұндай қошеметті мен бұрын сезінбедім. Келіп ап шоу айтысқа, бөлендім шапағатқа. Ештеңе жетпейді екен сендегі махаббатқа. Ештеңе жетпейді екен сендегі махаббатқа.